Kaget ya, Po? Sama kok, saya juga. Selamat malam semuanya. Ah, loyo amat. Belah kali belah mari mah ya. Selamat malam semuanya. Tuh, kok. Pulang. Selamat malam semuanya. Udah kayak orang demo BBM. Alhamdulillah bisa ketemu sama warga Cengkareng yang cakep-cakep, yang cakepnya sama sama saya. Ngomong-ngomong, perkenalin, nama saya Morgan Smash. Udah pada punya TV ya warga sini ya. Kebetulan yang di TV mah Morgan Smash, kalau saya mah Morgan Tunggal. Udah kayak dangdut. Alhamdulillah saya senang banget bisa jumpa sama warga Cengkareng pada program festival Lenong Keliling. Ceritanya saya jadi pembantu ini, Bu. Tapi walaupun saya jadi pembantu, saya sekolah tinggi, Bu. Pertama saya sekolah di SD, orang-orang 6 tahun, saya 8 tahun. Disayang guru saya. Dipesan sama guru, "Tong, lu mah jangan lulus cepet-cepet," katanya. Jadi orang-orang 6 tahun, saya mah 8 tahun. Begitu lulus saya pindah lagi ke SMP, Bu. SMP alhamdulillah saya 5 tahun baru dapat ijazah. SMP udah lulus, saya pindah ke SMA, saya pindah lagi ke S1, S2, S3, S serut, S bombon. Pulang-pulang saya pada batuk. Ah, kerja saya udah, ngapa-ngapain udah, benar saya hiburan. Ah. Bang, saya mau nyanyi, Bang. Nyanyi. Besok. Nah, sekarang, Bang. Malam Minggu, Bang. Iya. Malam Minggu, ayo pergi ke bioskop. Asik. Berdua ame pacar nonton cowboy. Beli karcis, tahu-tahu habisan. Ke bensin, terpaksa beli kartuan. Aduh mbak, asik nonton berdua. Ayo tua, teret teret. Ya, itu mati. Hidup gak? Gitu. Mic mati. Nih, pakai punya gua. Halo, lah ini hidup. Lah melet aja udah kayak anjing komplek. Mati lagi. Coba. Coba hidup tuh. Halo. Itu hidup. Hebat kan? Itu hidup. Halo. 1, 2, 3. Halo. Itu. Berarti tadi teknisinya tidur. Karena iya. Halo. Halo. Satu, dua, tiga, dicoba. Ha. Ngapa? Mic-nya hebat itu. Halo. Satu, dua, tiga. Halo. Kamu itu monyong aja. Hidup gak? Halo? Itu. Halo. Nah. Sekarang giliran lu tuh, gua lagi nyanyi, main joget-joget aja permisi kagak lu. Gue nggak tahu lo menyanyi. Buset nyanyi, nyanyi. Buset penyanyi. Nyanyi orang mana lu? Kalau bisulnya udah mau pecah meleleh. Buset penyanyi itu mah. Udah gue mau menyapa sama. Lu nyapa tuh, tadi gua udah. Ada beberapa ibu-ibu tuh yang di dalam tenda juga ucapin selamat malam. Iya. Jangan datang-datang cuma ajak ijik joget-joget. Harus punya etika. Lu gak tahu apa lu nyanyi. Tuh. Gua mah udah. Lu udah. Gua udah nyanyi, udah ngucapin selamat malam, assalamualaikum udah. Berarti gue belum. Lu belum. Gue sekarang. Iya. Nih, ini warga Cengkareng nih. Dari tadi sore udah pada nungguin Lenong kapan mainnya sih? Iya. Nah, lu keluar nih Bang Udin nganga lagi ditungguin. Nah, ucapin selamat malam. Nah, itu maksud gua. Tuh, ibu-ibu tuh. Nih, ibu-ibu yang belah sono no. Oh iya ibu-ibu. Itu fans berat lu. Jatuh kali gua ya. Ah, itu fans lu nungguin Bang Udin nganga. Iya. Ucapin, hargain. Iya. Ya. Berapa kira-kira harganya? Ini cabe. Ini nggak hargain. Yaudah sekarang gua mau ngomong. Iya. Ucapin juga kali aja ada Pak Lurah yang di dalam tenda atau Pak Camat perwakilannya, ya kan? Siapa tahu besok kita dipanggil lagi main lenong lagi di sini kan? Iya, Pak. Biar enak. Enggak apa? Ya. Jangan lupa buat para kamar. Lalu, lu girang amat ya? Girang mata lu. Lah gue suruh ngucapin lu girang banget tawa-tawa. Lu mau ngucapin lu bacot mulu. Lu jangan gua mau ngucapinnya. Ya gua ngomong, gua ngomong, gua ngomong, ya kan. Gua ngomong, biar gua ngomong. Lu aja udah. Biar. Lah Udin kayak film kartun. Kartun mata lu. Lu ngomong. Lu ngomong mulu. Lah iya kan gue mau ngasih tahu, lu kan baru dateng. Iya. Iya kali aja ntar salah ucap kan bahaya. Iya. Iya gue ngasih tahu ini warga Cengkareng lagi pada nungguin. Lah iya gua ngomong. Iya udah ngomong. Gue mau nggak ngomong apa-apa. Gue mah cuma ngasih tahu doang. Ya. Itu lu ngomong lagi. Itu lu ngomong lagi. Apa ngomongnya gua? Lah lu ngomong-ngomong aja deh. Ya gua ngomong lu diem-diem. Gue udah diem banget. Dia masih bacot aja. Udah ngomong aja tuh. Ini ngomong. Lu ngomong gua gagal lu lihat. Kagak. Gua mulu disalahin. Ya Rul ya. Dia mau ngomong-ngomong aja ya Rul. Ya ngapa jadi kita salahin ya? Lah, sekarang mah giliran dia. Kita mah gak ada urusan ya. Orang kata kan ya. Ngomong-ngomong aja. Lu boleh ngomong, tapi itu mic lu masuk ke mulut kedengeran. Oh, kedengeran. Kentut. Ah, perasaan gua enggak kentut. Ya, ini lu kentut, tapi lu baca, lu baca. Lu nggak ngomong ya. Udah, ngomong. Ngomong, Neng, ngomong, cepet. Ya. Oh, ngomong. Ngomong. Hah? Ngomong apa nih? Cep, ya. Enggak, saya enggak ngomong. Udah, silakan. Bagus, bagus kalau ngomong. Iya dong, saya juga menghargai Bang Udin dong. Cakep. Iya. Enggak enak mau warga Cengkareng kalau saya ngomong dulu. Ntar saya nggak sangka. Lagi lu ngomong lagi. Sewat gua. Sewat. Buset sewat. Makanya lu jangan ngomong-ngomong. Lu ngomong-ngomong, lu ngomong-ngomong. Masuk lu ngomong-ngomong, lu ngomong-ngomong. Udah, cepet. Giliran gua diem lu kagak ngomong. Ya. Din. Cius. Mie apa? Mie goreng. Ah, so kepo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Gila. Gua nggak sangka lu. Suara lu kayak Ujo. Nah, lu ngapa, Din? Apa lu kata? Suara lu kayak Ujo, Ustadz yang almarhum. Uje tolol. Buset Ujo. Lah, emang Ujo ya? Wah, entar dimediin lu. Lah, lu kan yang di Trans 7 yang U2 kan? Iya. Yang UJ sama Udin. Lu tahu. Kok lu masih di sini? Lah emang gua mati. Buset ini bukan gua mati ya. Iya. Lu kan di Trans 7. Iya. Kemana-mana berdua UJ. Emang. Lah, kok lu masih di sini? Mati dia mah aja ngomong itu dia. Kan gua udah mati. Kalau sahabat Madin kemana juga ngikut. Ya udah sahabat juga di kalau mati mah ora dah. Itu mah masing-masing baik. Ah, di Trans 7 lu gua lihat ke restoran berdua, Bener. ke taman berdua. Bener. Lah lu ngapa masih di sini? Lah ngapa mati mah pakai ngajak-ngajak di? Itu mah urusan sono. Biarin dia memang lagi dipanggil emang baik silakan. Gua mah emang belum biarin aja. Gua mah. Lah Uja kesian. Lah kesian amat lu aja mending sono. Mati tuh. Di sana dia syuting kagak ada temennya di. Biar nama temenan rayap tuh. Biarin dia mah emang udah mau waktunya sono. Gua mah baik sebagai temen Baik lu. juga baik lu nyungguin gua mampus kalau gitu. Lu salah mulu. Ya salah gua suruh mampus. Lu kan temannya Uja. Iya kata temen juga. Kalau mampus lu kan urusan Tuhan. Kalau belum dipanggil mah jangan biarin aja. Kali lu mau ngikut. Kali lu aja mendingan daripada gua. Lu jangan ribat-ribat mulu. Set ribut. Iya. Wah, majikan. Wow. Majikan kita cakep-cakep banget. Iya. Bujuk buset. Kayak jabla ya. Buset. Lah Udin PA kali ya. Ini majikan. Hai. Lah pada kemana? Ah, masa sih? Tidak. Aku tidak seperti ini. Lalu ngapa dia? Tahu dia begitu. Kita kan bujangan. Ini yang bujangan. Ini yang gila dia apa kita? Makanya. PA kali. Nih. Makanya pegang punyanya masing-masing. Pegang. Pegang. Iya. Iya, ini punya gua. Nah, ini punya gua. Punya lu mana? Kita pulang dari mana? Siapa yang kita muka? Kita muka malah kata kata. Apa yang kita punya kita kasih kepadanya ya. Kita makan orang bel. Kita kok punya pembantu jelek-jelek banget ya? Enggak. Aku bilangin apa? Ini apa kamu? Apa? Ya kita jelek-jelek ya. Lu mah jeleknya jadi disebut. Kita kalau lagi jalan, kita bilang aja itu peliharaan kita. Iya. Kucing anggora kali ya. Kalau ditanya, we, itu siapa? Itu kalau wewe. Maksudnya cewek. Maksudnya cewek. Ada juga bukan begitu. Udah lewat. Don. Kok itu apa ya? Gitu. Kan nama saya Ika bukan Wadon. Memang kamu siapa? Ika. Ah, kamu kan. Kuniar. Kamu kan bujangan saya. Majikan saya. Iya, dimajukan kita bujang. Iya. Begono. Oh, no, kok Kok ibu lakinya udah mati belum, Bu? Lalu bagaimana dibilanginnya? Halo, lu majikan cakep Kamu banget. sama majikan nggak boleh gitu. Bapak kita lagi keluar negeri. Oh, Enggak. Itu kan orang kaya. Jadi kalau kalian macem-macem nanti kita laporin ke Komnas HAM. Gue bingung deh, nih emaknya mana anaknya mana sih? Kita ini kakak adik. Oh, Adik kakak kakak. adik. Kakak. Kok nggak suka? Eh, nggak suka. Kok nggak serupa hidungnya, satu melesek, yang satu tidak? Abang Udin mah nggak begitu. Wah, lu jadi bujang pakai bayar utang. Emang iya? Nah, tadi kan gua udah- Bukan. Waktu mama kita lagi ngidam, dia itu mama kita benci banget sama situ. Salah. Gimana? Waktu emak kamu ngidam, itu waktu ngegatal salah masuk. Ayo bae digegaruk aja. Akhirnya kena hidung. Iya lo, orang enggak sampai salah masuk. Nah, orang kalau hilap bisa aja terjadi. Terjadi. Eh, kamu dari tadi bukannya bekerja, ngapain saja di mari? Siapa Pertama- bilang? Nah, Siapa bilang saya bekerja? Nah, lah, emang lu ngapain? Salah. Siapa bilang kita nggak kerja? Iya. Begitu kata dia. Biarin aja, ntar gajinya kita potong. Kita Iya, kerja Oh, non. no problem. Soal gaji kecil dipotong meno. Oh, lu nggak masalah. Oh, nggak masalah. Lah, Nggak gajinya masalah. kecil dia. No problem, no problem. No problem. Lah terus? Walaupun kecil tetap kita terima. Waduh, Oh. Daripada gede nggak dibayar, mending kecil kita ambil. Ya. Bener juga lu ya. Lu kok. Kadang-kadang otak lu bener juga. Nah, itu baru baru ini aja gue bener. Eh, kakak, Iya, adik. Kemarin kan kita ikut Indonesia Mencari Berkat. Ah, iya. Eh, nyari berkatnya mah orang pengajian. Salah, Dengerin, tahlilan. dengerin. Itu yang audisi-audisi di TV. Ada juga bakat, bukan berkat, tolong. Eh, Kalau gue gedeg, itu anak majikan. Ada anak majikan, tolong amat ngomongnya. Iya. Kan aku lulusan SLB. Pantas ngomongnya beda kayak Nah, cocok tuh. Lu yang cocok-cocok aja. SLB tahu nggak apaan? Apa SLB? Sekolah luar biasa. Iya, di luar kebiasaan. Jadinya, Jadinya biasa begitu. Kalau kita kan mau nggak SLB, wah, tapi kita mah SLEB KMMB. Apa artinya? Tahu? Kakak, kakak, Iya, adik. Kita tes vokalnya. Oh, iya. Dia mau nyanyi, Dit. Aku mau nyanyi. Aku mau Eh. nyanyi. Eh, adik. Ah, lu adik siapa lu? Main adik-adik aja. Najis amat tuh punya abang kayak lu. Eh, gimana sih? Dia mah adik kakak cakep-cakep. Buset, lu ngaripin adik ke gua. Kan seolah-olah. Enggak. Seolah-olah juga kagak. Pelit lu mah. Kakak yang atuh mukanya kayak papan mesan. Iya. Atuh adanya kayak kulkas dua pintu. Kagak ada yang bener pisan. Dia mau itu. nyanyi. Kalau ini mukanya kayak Barbie. Barbie. Kalau ono kayak babi. Kakak, kakak. Iya. Kakak kamu mah. Emang apa sih? Enggak. Dia mau nyanyi kali dia sama Din. Kita mau menyanyok. Menyanyi, menyanyi. Itu menyanyi tuh kan orang kata orang kaya tolong. Gitu. Mana ada menyanyi? Kalau orang kaya mah sah-sah aja ngomong apa juga. Ya udah. Saya juga nggak ada yang menyonyok. Nyanyi dah, nyanyi, nyanyi, nyanyi. Nyanyi. Ya lu nyanyi, nyonyok ya, nyanyi, nyanyi kayak. Saya mau joget ah. Ah, gua Abang joget ya? Ya hiburan. Iya, hiburan. Ya kalau enak gua jogotin, kalau gak enak ya gua rubuh-rubuhin ayo. Lu jadi jahat amat lu. Ya gua jadi bujang, ya gua bujang ngokem. Apa? Apa? Ya. Bang, bang, bang. Nadanya di W, bang, di W. Abis itu? Abis itu di C, bang. Wah, tukang dobol. Buset. Ini penyanyi dobol mulu nih. Mana ada penyanyi nadanya di WC? Kan saya nanya ya, bang. Nadanya di W, abis itu di C, bang. Iya, orang penyanyi itu kenceng mulu. Ayo non, nyanyi non ah. Ayo, ayo, ayo. Ayo, bang. Dik. Bibir merah, Asik. Merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Ketawa pula kan gak suka. Itu dia nyonya yang tersanggung. Dan gak suka. Itu dia nyonya yang bersandung dua. Begitu ayu manisnya, kau boneka berhias berselisih. Hanya merah, bajunya merah, nyonya yang bersandung dua. Bibir merah, bajunya merah, sepatu merah, selendang merah, segala merah. Tertawa pula, andai suka. Itu dia nona yang berbaju merah, senyum simpul, ayu manisnya, rambut hitam berhias bunga berseri-seri. Tanda suka hanya merah, kainnya merah, sepatu merah, selendang merah, segala merah. Ya, mana tepuk tangannya? Alhamdulillah ya, si Suwanto sesuatu. Lu ngapa dia? Heh, Eh, gimana suara aku? Aku tak paham. Aku udah kayak Sahrini belum? Sahrono lu, Sahrini. Yang begini nih, yang begini. Maju cantik, maju cantik, cantik, cantik. Mundur lagi, cantik, cantik. Najis, najis, najis. Bus, bus, sana. Ih, kalau Syahrini mah harus lembut. Ih, kayak makan balang ya. Daripada lu ngoceh, mendingan lu anterin non-non ke pasar. Gua nunggu rumah. Sorry ya, kita nggak level Lu mau kemana, ke pasar. mall? Mau ke Kita mall? ke mall. Kita kan udah ke bol ya. Mall. Iya, lu nemenin dia daripada gua di rumah. Jaga sikap. Jaga sikap. Buset. Don't touch me. Don't touch me. Oh, lu nggak mau? Don't touch me. Lu nggak mau? Mau. Udah lu berangkat sono. Ntar keburu malam, Oh, mau pasar lu. ntar hujan lu. Iya. Ayo kita ke pasar. Gua tunggu rumah ya. Ayo. Kita ke pasar. Yuk ke pasar Ke yuk. pasar apa ke mall? Ke masa pasar aja. Pasar aja deh, Din. Ayo pasar, pasar. Kita ke pasar Cengkareng. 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 Iya, ayo. Iya. Kita beli dodol. Oh my darling, oh my darling, oh my darling sekarang oh my darling, oh my darling sekarang banyak orang ya. Kalau saya biasa bu masuk kampung keluar kampung nyanyi oh my darling, oh my darling. Ada TV bekas kita mbak. Lah namanya juga Islam KTP dulu. Alhamdulillah ada pengajian, orang-orang ngaji kita ke majelis taklim. Kata Ustadz ambil yang baik, buang yang buruk. Alhamdulillah saya pakai sendal, pulang pakai sepatu. Allahu Akbar. Ini saya lagi mau nyari kerjaan bu. Ya namanya pengangguran, kagak di TV, kagak di panggung, nganggur terus bu. Ada kerjaan gaji 25 juta bu, di pabrik abon. Modalnya cuman balok atuh sampai sapi, digebukin sampai halus jadi abon bu. Coba itu. Tapi nggak apa-apa, biar kata kita lagi nyari kerjaan, yang penting hidup kita tentram, betul nggak bu? Saya mah ya nggak banyak-banyak dah, namanya orang kecil ya nggak bu? Kalau dapat duit, alhamdulillah, ya. Bisa beli rumah, bisa beli mobil. Syukur-syukur bini nambah tuh lagi. Lah emang kenapa? Eh, bini gue satu di Jakarta, satu di Bogor. Istri saya tahu, Bu, namanya Ponting. Nama panjangnya Ponting. Mana Ponting? Ting. Oh, udah aja. Udah lama. Gua udah 3 tahun gak ketemu Enting, akhirnya ketemu Cengkareng. Mana? Ini. Ya Allah, salam. Ting, lu makan apa? Lu baru 3 tahun gak ketemu, Islam KTP bungkus, udah bengkak begini. Olahraga, Ting, olahraga. Jalan pagi dari Cengkareng ke Bogor. 2 bulan ya terus-terusan modal. Ya gua cium dulu lah namanya bini gua. Cium. Ah. Ya kapan bini gua? Lu mah gila, gua kawin lagi lu marah, sama bini gua marah. Mau apa? Lu ya. Ting, gua boleh nanya nggak sama lu, Ting? Bedak lu Pambo ya? Alhamdulillah ketemu. Pinggir Haji Mali. Jarang-jarang gua ngelawak sama anak kecil begini. Temen gua mana ya? Saya kagak sendiri ini sama temen saya. Orang ganteng, Bu. Ini mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dia mah enak, Bu, syutingnya. Assalamualaikum. Subhanallah. Alhamdulillah. Udah. Saya tidak bisa bicara seperti Bung Roma karena suara saya tidak begitu mengangkat. Iya. Jadi, Jadi apa? jadi, Jadi apa? jadi, Jadi apa? Gua kepret lama-lama jadi mulu. Lu ngapain gila? Moto. Oh, moto. Si dia moto. Kan, Iya. ada ketemu bini gua Enting. Oh iya. Ya Allah, udah jadi orang kaya badannya luas banget sekarang. Subhanallah, Bang De. Rupa-rupanya gak disangka kalau Ponting bisa ketemu di sini. Subhanallah. Ini Ponting sinetron Islam KTP beneran apa bukan? Bukan, Wak. Buset, bini orang. Bini orang itu. Bini gua. Genting beneran. Serius lu? Iya, bini gua udah mongkar banget. Makan kerupuk kali ya? Justru kita berterima kasih dengan Ponting di sini sama teman-temannya. Bisa nonton lenong. Ya Allah ya Robi. Iya nggak? Coba kalau nggak ada festival lenong keliling, Benar-benar. kita nggak akan bisa bertatap muka antara wajahku dan wajahmu, sehingga wajah tuh wajah ya terus sama wati. Salat subuh loh. Orang gila, wajah tuh wajahmu lillahi ta'ala. Iya, kalau nggak ada lenong keliling, nggak mungkin nih kita malam-malam bertawa di sini. Iya betul. Nggak kan ya? Alhamdulillah berkat ada lenong keliling sehingga wajahku dan wajahmu bisa bertatap muka sehingga menjadi wajah tuh wajah ya lillahi terus sama wati. Bego. Sampai ke situ lu kalau ngomong begini. Bapak Ibu terima kasih. Biasanya kita ketemu di TV, ya. Sekarang kita ketemu langsung. Nah, untuk itu silakan cicipi wajah kami berdua ini. Iya. Siap, gerak. Mangap. Aduh. Tapi Bang Taufik, Bang Dul, Bang Burhan. Ini tadi saya lihat ada Bapak Sumantoro. Saya pengen suruh dia naik ke atas panggung. Mana Bang? Pak Sumantoro. dari Dinas Pariwisata Kebudayaan. Di mana beliau? Pak Sumantoro? Di mana beliau? Pak Rusmantoro. Dia Pak Rusmantoro. Mana, Pak? Kita akan perkenalkan. Ini kalau nggak ada dia, kita nggak bisa tampil di sini. Iya, justru karena beliau bisa hadir di sini. Bisa Pak Sumantoro di mana? Ah, tuh dia tuh. Sini, Pak. Alhamdulillah, Pak. Sini, Bang, aneh pengen kenalin nama Abang. Sini. Ini sahabat kita nih dari Dinas Pariwisata DKI. Iya. Alhamdulillah. Dari ini dia kerja keras bagaimana caranya bisa supaya Lenong masuk ke kampung-kampung menghibur warga. Nah, kalau hari ini saya berada di Cengkareng Timur, besok saya ada di Kapuk Muara. Habis di Kapuk Muara saya ada di Tanjung Priuk. Habis di Tanjung Priuk saya ada di Cililitan. Nah, besoknya lagi dia ada di tengah laut. Mati gua. Lu mau ngajak kayak kelas banget mesti di tengah laut. Ini kita berterima kasih dengan adanya Festival Lenong Keliling. Alhamdulillah. Di awal Desember 2014. Ini yang pertama nih di awal. Udah tanggal muda, ya enggak? Duit masih tebel-tebelnya, dikasih hiburan. Enak nggak, Bu? Enak. Ya enggak? Iya. Makanya Ponting, I love you. Ponting mulu ya. Ntar gua pulang gua kasih duit ya. Beneran ya? Iya, gua kasih Oh, duit. Alhamdulillah, jangan takut, Ponting Iya. ya. Mana Pak Rusmannya? Duit ya. palsu. Kita terima kasih banget. Kok duit palsu sih? Loh, lu Bener. Iya, siap. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tepuk tangan dulu buat abang kita. Nih. Bang Rusman. Ini berkat kerja keras abang sama teman-teman. Ya enggak? Alhamdulillah akhirnya warga sini bisa menikmati lenong keliling atau festival lenong keliling. Anda bisa lihat sendiri kan? Bener kan, Bang? Bener, Bang. Nah, paling nggak abang mungkin ngucapin terima kasih sama Pak RW, Pak RT. Ah, betul, Bang. Iya, Ah, atau Pak Camat. mungkin, ucapan buat yang pasti masyarakat di Cengkareng Timur ya, Bang, ya. Betul. Karena kalau nggak ada dia, Kalau nggak ada yang dia, nonton, nggak ada yang nonton, nggak akan sukses acara ini. Benar. Sukses itu adalah karena penonton. Tanpa penonton tidak akan sukses acara ini. Jadi Bapak Ibu sekalian, memang kami dari Dinas Pariwisata Kebudayaan membawa lenong keliling ke tengah-tengah Bapak Ibu sekalian supaya Bapak Ibu masih tetap senang sama lenong. Amin. Jadi alternatif tontonan Bapak Ibu. Bapak Ibu jangan cuma nonton sinetron ya, Bang. Iya. Iya. Berawal kita dari lenong. Awalnya orang lenong diajak main sinetron jadi bintang sinetron. Nah, kalau dia bintang 7 nomor 16. Iya. Saya, Pak, selain main sinetron, baru saya ngomongin, saya juga bintang iklan, Bapak Ibu. Oh, iklan? Kemarin saya alhamdulillah syuting iklan ini apa? Apa? Iklan lem tikus, Pak. Jadi apanya? Bener, ada adegannya ada lem tikus ditaro, saya duduk begini. Nah, kan nempel pantat gua. Lu gua ngomong, gua aja nempel apalagi tikus gitu. Iya, yang pasti mungkin dari Bapak Rusmantoro sebagai pegawai atau dari Dinas Pariwisata dan Kebudayaan mungkin bisa memberikan apresiasi lagi buat para masyarakat di sini, Pak. Iya, kami senang Bapak Ibu sekalian kumpul semua. Kalau nggak salah ada 30.000 orang nih, Bang. Subhanallah, pokoknya semua warga Cengkareng Timur keluar semua demi lenong. Jadi ini hari kedua, Bang, ya. Iya, hari Jadi kedua. kita ada 20 lokasi. 20 titik. 20 titik selama 10 hari kita keliling. Wow, Bapak Ibu tepuk sekalian. tangan buat Dinas Pariwisata dan Kebudayaan. Jadi seni tradisi ini memang harus tetap dilestarikan. Betul. Karena kalau nggak kita siapa lagi, Bang? Nah. Dan masyarakatnya juga harusnya apresiasi. Apresiasi. Ya, harus nonton. Harus nonton. Ya kan? Dan juga harus nanggap besok. Betul. Pak, kalau masyarakat sih, Pak, kalau ada saya, ada Bang Burhan, ada Bang Lenong, Udin Nganga, Bang Haji Lenong. Bolot, Haji Bolot, Udin Nganga, Amin Jali Putra pasti nonton, Pak. Ya mudah-mudahan 20 titik lah buat kita gitu. Insya Allah kita doain nggak cuma tahun ini, tahun depan insya Allah bisa balik lagi kemari ya, Pak ya. Amin. Insya Allah mudah-mudahan masih mau nerima nggak? Masih. Saya minta tahun depan kagak bulan Desember, dari Januari saya minta sampai bulan Desember di sini terus. Buset, emang ada kerja? Ya Allah. Enggak juga, Bang. Iya. Barangkali Bapak Ibu di sini kalau yang punya hajat jangan cuma nanggap organ tunggal atau dangdut ya, Bang. Iya. Lenong dong tanggap. Sekali-sekali lenong. Nah, budaya gitu. Betawi yang harus kita lestarikan. Pak Camat juga nih kalau punya acara-acara di kecamatan, mending nanggap lenong. Pak Camat Pak Camat ada? mana, Pak Camat? Pak Camat datang? Ada nggak ya? Ada Pak Camat? Atau mewakili Pak Lurah, ada Pak Lurah? Iya. Atau siapalah yang ngasih ongkos kita nggak apa-apa, Pak. Ya. Udah dibayar bego. Oh, udah ya. Alhamdulillah. Jangan Bu, enggak. Kami udah dibayar dari pariwisata, subhanallah, alhamdulillah. Makanya saya bisa menghibur dan terima kasih Bapak Ibu yang udah nyampe di sini. Saya bangga dan terima kasih buat Anda semua sekali lagi. Amin. Terima kasih Bapak Rusmantoro, sukses ya. Sukses Iya, terus Bang. lagi buat Bapak Makasih, Bang. kita. Biar ada, Bang. Tepuk tangan dong buat abang kita. Bukan main Dinas Pariwisata DKI Jakarta. Iya, benar. Oh, jadi. Nah.